Ini udah mau nyampe rumah nih kak. Burungnya gacor banget sih, mantep ini. Salah. Oke, tadi burungnya apa aja? Cek dulu aja. Tadi ada cikrak bambu, bukan cikrak bambu, cikrak apa? Kaso-kaso sama penjak sepasang semua. Total tadi pokoknya yang sepasang ada yang 80, ada yang gocap 1, ada yang 251. Total 230 sama makanannya 20.000, 2,5 udah genepin aja. Tuh Jal. Ya, kita sedang bersama Bang Kumis mau melepas burung di aviary. Kasih unjuk kamera aja. Belum fokus. Oke, itu lagi apa cewek ya? Coba keluarin satu lagi. Surprise, motherfucker. Terbang. Nope. Udah itu laki apa cewek? Ini laki, ini yang laki, itu yang cewek, beningan. Bawahnya lihat ininya. Ini laki kali ya, ini. Pas saya udah. Oke. Asik langsung bunyi, Renjak guys. Renjak. Yang kedua guys. Tuh aja. Cikrak kayaknya ini. Belum kelihatan. Nah, cikrak. Oke, rilis kayaknya laki dah. Oke, asik. Pasangannya nih, kasih unjuk kamera aja. Oke. Satu lagi apa tadi? Kaso kayaknya deh. Apa ini ya? Wih, yang sembunyi. Ribut sama pleci. Oh, ini flamboyan. Ingat gua. Yoi, mantap. Flamboyan. Flamboyan. Pakai cewek tuh gua nggak tahu. Terus guys, dia ada jambu-jambu lah loh. Oh iya, laki berarti kali ya. Oke. Mangap lagi. Dia pura-pura lemes guys. Gak mau terbang. Yang kedua guys, pasangannya Flamboyan. Don't fucking run away from me! Laki kayaknya. So tahu. Mukanya sangat gede ya. Oke, langsung aja rilis guys. Yoi, asik. Seneng dia di sini ya. Mancurnya. Asik. Gak mungkin udah deket aja sama mati aja. Senangnya caranya gini guys. Siapin ini, bikin hujan-hujanan. Nah, lihat tuh, ada mandi.
asik kan. Jawa. Lihat aja teman, fokus. Lihat layar. Pegang guys. Satu lagi. Jaga dia. Jago banget. Ngapain? Asik. Mantap. Udah. Udah.